I am back with episode 4 of Ghost Host Ghost House. After this, we'll be at the halfway point. It's good. it's good so far now. I've been really excited for this one. I've been thinking about it all week. The pairing they, especially after last episode, they were so cute. Now they really caught on for me. I don't know. Some people were leaving some theories in the comments that I find quite interesting. Like, I think I missed completely when they were talking about Plume's dad dying. It was to do with like a car accident and the other car is missing, and then like Kevin's family's car was in the swamp. So they thought that maybe Kevin's family and Plume's dad were both involved in the same accident and they all died together, kind of thing. So I find that quite interesting because I completely missed that when I was watching that scene. So that would be really interesting. And then yeah, just who this other ghost is. That's everything going on with Sifoon and stuff is really interesting. It's been on my mind all week. So we're gonna go into episode 4 and see how we get on. I've missed this one, I'm not gonna lie. This is the out of Love in the Air, The Eclipse, and this is the one I've been thinking about the most. Exciting. Let's get into it. So Kevin was running away from the building last time, right? After the robbers broke in. I thought he'd come out and seen the family being all spooky and stuff, but then someone else mentioned maybe it was to do with the other ghost. The one that's like in Kevin's dreams or something. So I don't know. We'll have to see what spooked him. ท่านแน่ไอ้เสือใช้ช่วงเวลาที่เปรมอยู่โรงพยาบาลอ่ะพาคนมาที่ห้องเลยเดี๋ยวเหรออย่าแซวดิรู้ไหมไม่แซวไม่ได้ Kevin's like hiding behind him. It's so cute, no? ไอ้หนูหน้าตาก็น่ารักดีเนี่ยหลงผิดอะไรมาอยู่กับปื้มเนี่ยไม่อยากมีอนาคต I see your hand, Plume. หรือจะให้ฟ้องป้าจิตที่ไปติ๊บสาวคาราโอเกะทั้ง 2,000 อ่ะเฮ้ยเบาๆสิเดี๋ยวคืนนี้กูก็นอนนอกห้องเลยปื้มเองก็แฉเรื่องไอ้หมวยลูกร้านขายข้าวสารในตลาดสิ Kevin didn't like that. Oh no. โอ้ยเลิกกันไปตั้งนานแล้วแฟนใหม่เป็นลูกเจ้าของร้านทองแล้วเนี่ย ไอ้หนู Jealous Kevin. They're not even together. ไอ้ปลื้มเนี่ยนะรักใครรักจริงไม่เจ้าชู้หัวงูเหมือนไอ้แก่แถวนี้หรอกลูก Oh, these guys are supportive already, no? They're trying to win Kevin over. เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงไปช่วยเปิดร้านขายของนะจ๊ะคนสวย จ้า Cute. เดี๋ยวไปก่อนนะ Your hand, Plume. แหม You must stay focused. คำพูดคำจานี่เจ้าชู้กับใครเลยนะ โหเราไม่ได้เจ้าชู้แต่ถ้าเราไม่หัดพูดอะไรแบบเนี้ยใครเขาจะเอ็นดูและหางานให้ทำเรา คนมันต้องกินต้องใช้นะครับ Well, he doesn't look spooked anymore, so that's good. I guess he's never been to Plume's place before, right?
Teddy bear. Cute. เอ้ย ไม่ใช่ของเมีย ของน้องสาว ที่ลุงเขาเรียกว่าปิมเมื่อกี้ ก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย แล้วน้องอยู่โรงพยาบาลเป็นไรมากไหมอ่ะ ก็ถ้าทางร่างกายก็ไม่ค่อยเป็นอะไรมากอ่ะ จะเป็นก็เชิงจิตใจซะมากกว่า เฮ้ย แต่ไม่มีไร เดี๋ยวก็น่าจะได้กลับบ้านแล้ว ไว้เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะ Hmm. นี่เข้ามานั่งก่อน แต่ว่าห้องรกนิดนึงนะ ไม่นิดมั้ง ขอโทษครับ He wasn't expecting you to. Yeah, he wasn't expecting you to come running out barefoot, needing help. อืม Cute. หิวไหม ไม่อ่ะ Are you gonna talk about what spooked you? เราง่วงยัง I wanna know. ยัง อ่านการ์ตูนไหม ไม่เป็นไร Sorry. 5 minutes in and I've been interrupted already. นายชอบดูรายการล่าท้าผีไหม Do อยา you? กดูคลิปที่เราไปล่าท้าผีปะ มีเด็ดๆหลายคลิป I feel like these two have very different hobbies now. Wait, he actually agreed? I am surprised. I thought it would be too spooky for him. มือปื้มสภาพดูไม่ได้แล้วเนี่ย เลิกแกะเล็บไปแล้ว Oh, because he said he fidgets with his hands when he's nervous. Is this like Kevin's version of Netflix and chill? What is happening? Cute. We must stay focused. Plume, we must stay focused. Hang in there. โอเคเนี่ยสั้นไปไหม สั้นเหรอ ก็เราขี้ร้อนอ่ะ Hang in there, Plume. I know, trust me, I know. Just hang in there. He smiled. You're enjoying this, I feel like. He knows what he's doing, though. เรื่องเสื้อผ้า เราเคยอ่านเจอความเชื่อหนึ่ง เขาเล่าว่า วิธีที่จะทำให้ผีกลัวเราเนี่ย ต้องแก้ผ้า Oh, I remember that from the preview. I was wondering where he was going with that. คนกลัวผีปื้มอ่ะ Are you good, Plume? Kevin being so direct, no? This was the man who was like getting all flustered when Plume was holding his hand last week. ฮะวิน อะไร ไม่เล่น ก็ไม่ได้เล่นไง
ใช่ปะเราถามว่าจะเอาใช่ปะใช่ Kevin being the brave one, no? ได้ He doesn't look so เคย confident บอก now. ไม่ใช่เหรอว่าเราสภาพตอนโปอะมันไม่น่าดู When did he say that? มันมาพิสูจน์กันปะ Was that when they were at the dinner together? He was trash talking Plume a lot, right? The first time they met. ก็จะแก้ผ้าไง You told him to. แล้วค่อยถอดให้กวินต่อ เอ้า ทำไมอ่ะ ก็แก้ผ้าไล่ผีไง ไม่เอาแล้ว ยอมแพ้แล้ว ดึงเราขึ้นหน่อยนะ Respect for the consent. We appreciate it. ทำอะไรนี้ ไม่เล่นแล้วไง ก็บอกว่ายอมแล้ว ก็ไม่เล่นแล้วนี่ไง Why do I always make sure? กวินน่ารักมากอะรู้ตัวปะ What was I gonna say? ตาก็สวย จมูกก็เล็ก Hmm. ๆ ปากก็ชมพู เราหยุดมองไม่ได้เลยอะ That's what I was gonna say. My brain shut down for a minute. Why do I always make sure that I watch the uncut version when I just sit here like really embarrassed and hiding from the camera the whole time? มัน Because I'm not used to watching stuff like this. ก็อาจจะใช่อะ Oh, it's okay. He's fighting for his life over here. You have any idea what you do to this man, Kevin? What you do to all of us, in fact? Hmm. เรารอได้นะ Cute. แต่เราไม่อยากให้ปื้มรออะ Kevin, you gotta make up your mind what you want right now, fam. I love them so much. my brain immediately shuts down every time it cuts to like that frame. Holy guacamole. I think Kevin made up his mind what he wants.
I feel like they're gonna scare off the ghosts after all now. Ain't no ghosts want to be standing around watching this. Well, actually, probably some do. I mean, they get along a lot smoother than all the other couples I've seen in just about any BL. They've had zero drama. They both liked each other immediately. The flirting has been smooth sailing. So, you know, it seems like a natural progression, though. Seems more realistic than some of the... There's, like, no clothes in this thumbnail. It seems a lot more realistic for this to happen than with some of the couples we've seen, no? Just future BLs need to pay attention to what this right here, that frame, that. It's funny because this came out yesterday. Yesterday I saw like a teaser picture for this episode, which was just that frame. And I couldn't believe it. I was like, oh my gosh. It's very, very good outfit on Kevin, though. Okay. We have scared off all the ghosts. Kevin looks very happy. Plume looks very happy. If not a bit shy. ดูวิวหรออืม เป็นไงบ้างอ่ะ ก็ดีอ๋อ Cute. I love them. อีกรอบปะ Jeez. จะบ้าเหรอ ไปอาบน้ำได้แล้ว ยังเช้าอยู่เลยอ่ะ So cute. That please was so soft you cannot say no. I don't think he's gonna say no. Kevin low-key a tease, no? From the crossing his legs thing the other night to like what's happening right here. I didn't expect it, but I'm all for it. Well, I don't think I'm going to be forgetting that this is a BL in this episode. If anything, I've forgotten that there's ghosts, no? Get off my screen. Thank you. I like the music choice too. It's good music, no? Okay, can you guys keep your clothes on long enough for us to get like a full theme, you know? ทำไมมีเส้นอยู่ในข้าวด้วยอ่ะ ก็ข้าวผัดมาม่าไง ใส่ทั้งข้าว ใส่ทั้งมาม่า เมนูโปรดเราเองอะพ่อชอบทำให้กินตอนเด็กๆ ส่วนถ้าเป็นของปิมก็มาม่าไข่ตุ๋น คือไงอ่ะ ใส่มาม่าทุกเมนูเลยเหรอ ก็อิ่มดี แล้วก็ไม่เปลืองด้วย ชิมนะ Cute.
Episode 4, we've already got domestic feel now. จะได้กินแก้เลี่ยน เอามือมาดิ เอา ทำไมอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย อืม อืม อะไรเนี่ย Plume was very sweet as well, no? เป็นไง แหวนคู่ เดี๋ยวก็ได้บาดนิ้วขาดทั้งคู่หรอก That is true, actually. น่ารักดีออก I was like, wow, that's grim, but that is true. Oh, my drama-free couple. I feel like I jinx it every time I say that. อยากเล่าหรือยัง เมื่อคืนไปเจออะไรมา Yeah. You guys being cute is great and stuff, but let's get confirmation on what spooked him, because he's not easily spooked. He did come out of his room? Was I right? Did he see the family? Or was it just the robbers that scared him? I knew it. I fucking knew it. So he hasn't known the family's dead the whole time he's been there? He can't have, right? So they both know that Kevin's family are dead. They just don't know that the other person knows. Kevin hasn't told him about it. Plume hasn't told him about it. ก็นอนเล่นอยู่นี่ไปก่อน เดี๋ยวเรารีบกลับ ขอไปด้วยได้ปะ มันไม่สนุกหรอก ไม่ต้องไปหรอก ไออยากไปอยู่กับยูอ่ะ Cute. ไอ ยูเหรอ ไม่ได้เหรอ ก็ดูน่ารักดีออก ดูพิเศษดี Oh, how can you say no to that face? ตกลงให้ไอไปด้วยใช่เปล่า ก็ได้ I have cute aggression. แต่ถ้าอยากกลับต้องรีบบอกนะ I want to punch a pillow เรา or จะได้กลั something. บมาส่ง ใครจะพามาส่งนะ เกิดคนนี้ไง เดี๋ยวคนนี้พามาส่ง คนนี้นี่คนไหนหรอ คือยูใช่ไหม อย่าแกล้ง ไอนี่แหละครับ Cute. ก็แค่เนี้ย ทำไมยูทำงานหลายอย่างจังอะยูเรียนจบอะไรมาหรอ ไอดรอปเรียนไว้อะว่าจะออกมาทำงานก่อน อยากจะมาช่วยพ่อก่อน แล้วก็ถ้าเกิดปิมเข้ามหาลัยแล้วค่อยกลับไปคิดเรื่องเรียนอะ Taking care of the ถ้า family. สมองเทพๆแบบไออะนะ กลับไปเรียนตอนไหนก็ได้ โอ้โห ถ้ายูเลือก
ได้หนึ่งอย่างอยากจะทำอาชีพอะไรเหรอจริงๆก็มีแหละ แต่ยูอย่าเพิ่งคิดว่ามันเกินตัวนะยูเอาจริงๆนะไอไม่ล้อหรอก Kevin doesn't seem like a ทุกคนก็มีความฝันที่ judgmental อยากจะทำ person. กันทั้งนั้นน่ะแล้วไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะไอก็ไม่มองว่ามันเป็นเรื่องตลกหรอกก็อยากเป็นดารา ลุกยูก็ดูเป็นได้นะ ไม่เห็นจะน่าขำตรงไหนเลยอ่ะ ก็เวลาบอกใครเขาก็ชอบหัวเราะกันอะ ยูตอนไอขึ้นไลฟ์แรกๆนะ คนเขาก็ยังไม่ค่อยเก็ตเลยว่ามันคืออะไร แล้วก็มันจะทำเป็นอาชีพได้จริงๆหรอ แค่นั่งพูดหน้ากล้องเองแต่ไอก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้แคร์อะไร เพราะว่าไอชอบ แค่เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำอะ Good มันไม่เห็น advice, จะเสีย no? หายตรงไหนเลย Life is short. Do whatever makes you happy. แล้ว As long as it doesn't hurt anyone else. ถ้าอยากเป็นดาราเนี่ยก็ต้องเลิกแกะเล็บด้วยนะ เล็บไม่สวยใครเขาจะมาจ้างงาน ได้ Cute. งั้นต่อไป ถ้าไอตื่นเต้น ไอก็จะมาเล่นมืออยู่แทน He's coming out with the smooth lines again, though. ไอบอกเคล็ดลับให้เอาไหม วิธีที่ทำให้หายตื่นเต้น I would. Please. รีบรับไปเร็ว หยิบแล้วเอาไปใส่กระเป๋าเลยนะ Cute. เอาไปใส่กระเป๋าด้วย เรียบร้อยแล้ว ไอหยิบความตื่นเต้นออกให้แล้ว They just put me in my happy ไอ้นี่ place เท่าไหร่ now. เนี่ยได้เป็นเด็กเงี้ย เอ้าแต่มันได้ผลจริงๆนะ That was very sweet. ไอทำแบบนี้บ่อยอะเวลาไอเศร้า แต่หลังจากนี้อ่ะ ก็รู้ใช่ไหม ถ้าอยู่เศร้าอ่ะ จะมีไออยู่ด้วย Oh, they're so sweet. ตลอดเลย ก็น่ารักอ่ะ อดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย I love them. I love them. กินข้าวดีกว่า อร่อยไหม อร่อยมาก ชอบไหม ชอบอะไร ชอบผักเหรอ They're holding hands in public. วันนี้มาช้านะจ๊ะน้องปลื้มของพี่ ของนี่จ้ะอย่ามาเนียนอย่ามาเนียน ช่วงนี้ uh, งานแน่นนะคะพี่โร we got some news for you. แล้วเนี่ยใครอะจ๊ะ อ๋อ เนี่ยกวินเขาเป็นญาติของ You guys haven't discussed ญาติของปลื้ม what to say, เขา no? มาจากอเมริกา อุ้ยมีญาติอยู่อเมริกาด้วยเหรอจ๊ะนั่นน่ะสิ อุ้ยมีกันด้วยเธอ อุ้ยฉันว่าไม่ใช่ญาติแล้วนะเธอ I wasn't gonna say it, พี่ but ขอโทษนะที่พี่จับปื้มพี่แค่หยอกเล่นนะ ใช่จ้ะใช่จ้ะพวกพี่อะสนิทกัน เคยถามปื้มเขาแล้วปื้มเขาอนุญาต เดี๋ยวหาว่าพวกพี่เป็นกันเลยแบบชอบลวนลามอ่ะ ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะครับ ผมแค่คิดว่าพวกพี่ๆเฟรนลี่ดีอะครับ ปลื้มรีบไปดีกว่า โอเค โอเค งั้นคิดตังค์ให้น้องเลย 150 บาท managed to let go of his hand long enough that he can pay. It's a miracle. โทษทีนะ วันนี้เบียดหน่อยนะคะน้องบุ๋มบิ๋ม วันนี้พี่ปื้มพาแฟนมาด้วยเหรอคะ เฮ้ย ไม่ใช่ แฟนที่ไหนกันเล่า
คือพี่เป็นเพื่อนมาช่วยพี่ปื้มเขาทำงาน He is a เฉย very close friend. แหมรีบแก้เลยนะ เป็นแฟนในปื้มอ่ะมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ เปล่าก็เดี๋ยวน้องเขาเข้าใจผิดเอา I think she understood perfectly, no? เรามันก็แค่คนหาเช้ากินค่ำคุณกวินจากอเมริกา เขาคงจะรังเกียจ ใช่ที่ไหนก็เรารู้ Pouty plume. จะให้พูดไงอ่ะ แต่เราพูดว่าปื้มสุดหล่อ ปื้มสุดหล่อ ปื้มเท่มาก ปลื้มเท่มาก She's like, can we just go, please? เดี๋ยวอันนี้เยอะแล้ว ไม่รู้อ่ะ ก็ถ้าไม่พูดก็ไม่หายโกรธ แล้วก็ไม่ขับรถด้วย พูดเถอะค่ะพี่ หนูอยาก I knew it. She's like, I just want to go home. นี่แน่พอได้แล้ว เลิกงอนแล้วไปส่งน้อง ก็ได้ กลับบ้านกันนะคะน้องบุ๋มบิ๋ม Cute. จ็อบสุดท้ายคือที่นี่เหรอ ใช่แล้ว ที่นี่แหละ เป็นที่ที่ไอไว้ฝึกทักษะการแสดง Is he wearing a t-shirt that says reserved? เฮ้ย จะทำอะไร ไม่ได้จะถอดหมดซะหน่อย You've seen him without clothes on. Why are you looking away? นี่มันในวัดนะ คิดอะไรของยูอ่ะทะลึ่ง จะไปรู้ได้ไงเรา ทำอะไรของยูอ่ะ Good question. บิวว่าล้มอยู่ You really are going to be like acting or something? ยูรีบตามเข้าไปนะ What the fuck? น้อง น้องมากับเจ้าปื้มใช่ไหม อ๋อ ครับ งั้นก็เข้าไปเลยสิเดี๋ยวช่วยหน่อยนะ ไอ้โชคอะเพื่อนมันน้อย พ่อแม่เป็นคนมีหน้ามีตา เขากลัวจะเสียหน้า นี่ What's going on? เอานี่ไว้ ประวัติทั้งหมด ลุงเขียนไว้นี้หมดแล้ว ถ้าตอบถูกหมด เดี๋ยวเพิ่มให้อีก500 ไป ตามลุงเข้ามาเลยมา What? วันนี้มาคนเดียวเหรอเนี่ย มากับเพื่อนครับ แล้วเป็นเพื่อนกับเจ้าโชคมาตั้งแต่สมัยมัธยมเหรอเนี่ย Oh, do they have to pretend to know a deceased person? เมื่อกี้เราคุยถึงไหนนะครับ ลุงถามว่าเองเป็นเพื่อนกับเจ้าโชคตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเหรอ ใช่ครับ ใช่ คือผมชื่อปิติพงศ์ตอนเรียนก็เลขที่ติด That is a thing, right? You can pay people to turn up to a funeral if the person's like not very แต่ popular. ไอ้โชคมันชื่อสิทธิโชคนะ เลขที่เขาไม่เรียงตามตัวอักษรเหรอ เข้ากลางเทอม ใช่ ตอนนั้นผมเข้ามากลางเทอมไงเลยเลขที่ติดกัน ว่าแต่สมัยเรียนไอ้โชคมันมีเรื่องต่อยตีบ่อยเลยใช่ไหม มันถึงต้องตายตั้งแต่ยังหนุ่มแบบนี้ โอ้ไม่เลย ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ มันก็วัยรุ่นทั่วไปนี่แหละแหมอีกอย่างนะ จริงๆไอ้โชคอะมันเป็นเด็กดีนะ เห็นอย่างนั้นอ่ะ I feel like Kevin's as confused as I am. แล้วมาเรียนคณะอะไรนะ เห็นบอกว่าตามไปเรียนมหาลัยด้วยกันนี่ Kevin would know, right? He has the biography. คือคณะวิทยาศาสตร์ครับ Kevin coming in clutch. จำได้ละ ใช่ครับวิทยาศาสตร์ ใช่ครับใช่ ไอ้หนูนี่ก็เป็นเพื่อนกับไอ้โชคเหมือนกันเหรอ หน้าตาน่ารักเชียวนะ ใช่ครับ Everyone says that, and they're so right, no? เดียวกันเลย
Blue's like, how does Kevin know this? จำได้พอดีเลย ใช่ครับ Cute. คุณลุงหน้างานอ่ะ เขามาบอกว่าถ้าเราตอบคำถามถูกหมดนะ จะได้เพิ่มอีก 500 ไออ่านโพยมาละ ถามมาเลย จะจัดให้ Cute. They're so sweet, though. อยากคุยกับคนตายหรือไง เขาชื่อเจคอะเป็นเพื่อนสนิทคนเดียว What? Are we getting more unexpected backstory? What's happening? Hi, kitty. I'm just in the thumbnail for the next part. They're really they're at that stage, no, where they're just like, actually, I really like kissing this person. Let's do it all the time. It's very sweet. This episode is everything. There's no forgetting it's a BL in this episode. Very, very sweet. They're giving me like that adorable couple that I'm obsessed with feeling that I get with side couples, and I don't normally get it with the main pairing this strongly. But I'm getting it with these guys now. Oh, they're very cute. Everyone says this now. พี่ เดี๋ยวจะโดน That's a lie. Are you just gonna sit there and lie, kid? Come on now. Just gonna lie to me like that. They're both fucking adorable, no? น้องเขาเป็นใครหรอ น้องเกมอะเป็นเด็กในอพาร์ตเมนต์นี่แหละ บางวันแม่เขาทำงานกะดึกอะก็จะฝากไอซื้อข้าวมาให้ หลังๆ Plume just takes care of everyone, no? ดูน้องเขาบ้าง He's very dependable. แล้วน้องเขา เป็นคนหูหนวกเรียกแบบนี้เขาจะโอเคกว่า เขาไม่ชอบให้เรียกว่าคนใบ้อะเผลอไปเรียกนะ ไม่เรียกอยู่แล้ว แล้วอยู่ใช้ภาษามือเป็นด้วยเหรอ ไอกับปิมเคยไปเป็นอาสาที่มูลนิธิอะเจ้าหน้าที่เขาสอนมา ดีอ่ะ สอนไอ้บ้างดิ Cute. ได้ครับว่าเดี๋ยวจะสอนคำง่ายๆให้นะ Kevin helps Plume improve his English. Plume helps Kevin learn sign language. They're holding hands again. They're so sweet. Oh. ชื่อภาษามือของยูทำยังไงนะ ถ้าไออยากมีบ้างอ่ะ ต้องให้ใครตั้งให้เหรอ ปกติคนหูหนวกเขาจะตั้งให้จากจุดเด่นของเราอะแต่เดี๋ยวของยูอะไอตั้งให้เป็นกรณีพิเศษแล้วกัน งั้นเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน เพราะยูชอบใส่ต่างหูข้างเดียวอะยูทำตามไอนะ ชื่อ ภาษามือ ภาษามือ นี่ไหนลองทำสิ ชื่อ 2 ครั้ง ชื่อ ภาษามือ อันนี้ ใช่ Cute. ยูเข้าไปรอข้างในก่อนไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วยตาก จะได้เสร็จไว แล้วไม่เหนื่อยหรอ
เหนื่อยกว่าไอ้ตั้งเยอะวันนี้ทำงานตั้งหลายอย่างเก่งมากเลยนะพี่ปื้ม Cute. I can't deal with how sweet they are. เป็นไรอ่ะ Why he get sad for a เมื่อก่อน second? Oh. แม่ไอก็ชอบชมไอแบบเนี้ย Hmm. ไม่ได้ยินนานละ Hmm. พี่ปื้มเก่งที่สุดเลยครับ แล้วพี่ปื้มเก่งเรื่องไหนล่ะครับ You made him shy and flustered ไปตาก again. ผ้าก่อนนะ It's very sweet. He was so bold when he like first started watching the clip with Plume, and then once it actually started going somewhere, he's just been shy and flustered ever since. It was very sweet. ไอถามอะไรอยู่หน่อยได้ไหม ทำไมยูชอบเรื่องผีขนาดนั้นน่ะ I've been wondering that since episode 1. It is an odd ไอ hobby เห็น for someone his age. ยูทำทุกวิธีเลย ที่จะได้เห็นผี อยากคุยกับคนตายหรือไง ยังไงอะเล่าได้ปะ อืมเขาชื่อเจคอะเป็นเพื่อนสนิทคนเดียว สมัยตอนไออยู่อเมริกา เรารู้จักกันมานานมากเลย ผ่านอะไรมาด้วยกันก็เยอะ ไอตั้งใจจะไปเรียนต่อที่เดียวกันน่ะ แล้วก็จะย้ายไปอยู่เมืองอื่นด้วยกัน Damn. Were you มีอะไร just ที่ best อยากทำ friends? ด้วยกันอีกตั้งหลายเรื่องเลย แต่ก็นั่นแหละ อยู่ดีๆ เขาก็ตายอ่ะ So he's been trying to find a way to see แล้ว Jake. ทำไมต้องอยากเจอเขาขนาดนั้นด้วยอะ ไม่รู้ดิ ไอแค่รู้สึกว่า เรายังไม่ได้ลากันเลยอ่ะ แล้วเขาหล่อมากปะ ก็ Damn. Oh, Plume. โอ้ยล้อเล่น ขี้งอนจริงเลย You don't have to be that jealous. He's dead. ยูลองเล่าเรื่องของยูมาบ้างดิ ยูอยู่กับน้องสาวแค่2 คนเหรอ Question. Before we get into the little sister stuff, he's developed this whole obsession with ghost hunting and doing all these methods to see ghosts, right? Are you telling me that since Jake died, Kevin has never gone to Jake's house? He's not gone there to comfort Jake's family or speak to Jake's family. The wake wasn't held there or anything to do with the funeral. He didn't go there to pick up some of Jake's stuff or anything like that. You're telling me Jake died and Kevin never went to Jake's house
because the second he steps onto Jake's property, Jake would be in control of who could see him, no? And he could speak to Kevin. Because bear in mind, Kevin doesn't know the rule about the ghost thing and going to, like, onto a ghost's property. The ghost has control over who can see them. He doesn't know that. But I just mean, like, in general, by chance, because he was his best friend for years, the idea that he wouldn't then go to the property afterwards. But that's the only way it would check out, right? Is if Kevin never went to Jake's house after Jake died for any reason. Because otherwise Jake could just do that. And Jake could pay 10,000 points and do the last day thing. I don't know. He must have just never gone. แม่ของไอเสียตั้งแต่ไอยังเด็กอะส่วนพ่อก็เพิ่งเสีย Just passed away. I get the feeling that that commenter was right, no? And his dad died ไอเรียกพ่อว่า in the ป๋า same accident as Kevin's family. ป๋าเป็นคนตัวใหญ่แต่ใจดี ว่างๆป๋าก็ชอบดูหนังมาเฟียฮ่องกง แผ่นยังเต็มตู้อยู่เลย พูดแล้วก็คิดถึงป๋า หรือว่า ไอจะลองทำตามพิธีของยูดี Again, if they live here, why can't Plume see why can't Plume see his own dad, no? ยังไงนะ Oh yeah, Kevin อยากรู้ knows. ใช่ไหมว่าคืนนั้นไอเจออะไรมา Kevin knows that Plume can see the family, no? Why hasn't he seen his own dad in the คือ apartment? I don't understand คื it. นนั้นจู่ๆไอก็ได้ยินเสียงดังมาจากข้างล่างอะแต่พอไอออกไปดูอะก็เห็นว่ามันเป็นโจร ฮะ แล้วมันทำอะไรยูหรือเปล่า Cute. ไม่ได้ทำแต่เหมือนว่าพวกโจรมันกำลังกลัวอะไรบางอย่าง They're not gonna argue when Kevin finds out Plume knew already, right? ว่าสิ่งที่พวกโจรมันกลัว ก็คือครอบครัวของน้าเจี๊ยบ ทุกคนเป็นผีกันหมดเลยอะปื้มทำไมยูดูไม่ตกใจเลยอะ เป็นผีกันทั้งบ้านเลยนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวใจเย็นก่อน Does he think Plume doesn't believe him, or does he realize yeah. แล้วทำไมยูไม่หาทาง He was ออกไป hiding it. บ้างอะกะจะปล่อยให้ไออยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆหรอ ไหนบอกว่าเป็นห่วงกันนักกันหนาไง เป็นห่วงดี เป็นห่วงมากด้วย แต่จะให้บอกยังไงอะยูฟังไอนะ ถ้าเขาไม่รัก เขาไม่ห่วงยูอะเขาไม่กลับมาเป็นผีแบบนี้หรอกนะ ยูรู้ตัวใช่ไหม ว่ายูโชคดีมากอะพวกเขาตายกันไปหมดแล้วนะยู Without context, those sentences don't go together, no? แต่ยูยังมีโอกาสได้เจอพวกเขาอะ That is true. มันไม่ใช่โอกาสที่ทุกคนจะได้รับนะ Plume didn't worry or anything about him because he knows that Kevin's family cares about him, right? ไ
ถ้าเลือกได้อะไอก็อยากให้ยูได้เจอพ่อเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร ยูก็รู้ว่ามันเลือกไม่ได้ ไม่ต้องเศร้าแล้ว ไอเศร้าตามแล้วเนี่ย ยูปลอบไอหน่อยสิ They went from talking about sad stuff to nearly arguing to talking about sad stuff to getting horny. Well, at least they both know now that the other person ชอบจู knows. บไอแล้วเหรอ จูบอะชอบ แต่ที่ไม่ชอบอะคือนิสัยยู นี่ Such a drama-free couple, no? They had a 30-second argument and they made up immediately. And they kissed really damn good. Really, really, really damn good. They got the chemistry, that's for sure. ตอนที่เราตาย ตรงนั้นมีศาลใหญ่อยู่ Confrontation time with the family. So there's a couple of things when I was talking about, like, why can't Plume see his own dad and why didn't Kevin see Jake. There's a couple of things that I forgot about that Plume just reminded me of, which is one, not everyone comes back as ghosts, right? Otherwise the world would be chock-a-block full of them. It's people who have like unfinished business, or like with these guys, they were thinking about Kevin when they died because they were worried about him, so they're there to kind of protect him and make sure he's doing okay. So they've got like unfinished business. So it's quite possible that Jake and Plume's dad didn't have that. Like Plume's dad probably wouldn't be that worried about Plume and Prim because he knows that Plume can take care of himself and others. He's dependable, he has a job. He probably knew that they were going to be okay. So maybe he didn't have that kind of feeling like he needed to be around to protect Plume and Prim. With Jake, we just don't know enough, right? He might just have not had any unfinished business, who knows? If they were just kind of besties or anything, he probably wouldn't be that worried about needing to stay behind for Kevin or anything like that. So there's that reason why maybe Plume hasn't seen his dad and Kevin never saw Jake, is like, even on the property, maybe they're just not there. The other thing is the point system that's constantly ticking down. It's very possible that they could have had low points already, and they could have just already run out, right? And when that happens, you're gone anyway. So there's a couple of different reasons why it's possible that they haven't seen the respective ghosts that they would have liked to see. But we do now have information on why Kevin got into the ghost hunting in the first place. I didn't think it would be for something that sad and that serious. It's very sweet that he's been trying this whole time to speak to Jake. And they do now both know that the other person knows about Kevin's family. And Kevin was initially a bit upset that Plume hid it from him, but like Plume said, it's not something you can easily bring up. And it's not like he was worried for Kevin's safety. He knows that the family care about him and stuff like that. So at least they're both on the same page now, no? I think that's probably for the best. Let's get into the last part. See how it goes. This is nice. We've had like some cute fluffy moments, we've had some steamy moments, we've had some sad moments, we've gotten some backstory for both the characters. And they're so close that they can rarely let go of each other's hand. บ้านก็ดูวังเวงไปเลยเนาะ ตามสูตรหนังผีเป๊ะ
He probably doesn't need to grieve for them too much either, right? Because he barely knows the family. He's been in America for 10 years. แบบน้าเจี๊ยบทำให้เราเห็นว่าบ้านดูปกติแต่ที่จริงแล้วมันเป็นบ้านล้างอ่ะ He looks so cute. ใบไม้แทนข้าวปะเนี่ย You literally don't have to do anything different. มันไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง Nothing's changed. They were dead when you got here. รสชาติใบไม้กับรสชาติอาหารปกติไม่ออกเลยเหรอ Oh, the little pout. Mm. ยูคือไอกลัว Quite out of character for you. And he's not scared. That's out of character for him. เข้าไปข้างในกับไอก่อนนะ Scared of the ล่าท้าผีมา ghosts. ก็ตั้งเยอะ Not scared of the กลัว ghosts. บ้านตัวเองนะ ทำอย่างกับยูไม่กลัว ถ้าเป็นผีคนรู้จัก ไอก็ไม่กลัวหรอก Hmm. กวิน He looks a little bit spooked now, no? เชี่ย กวินหายไปไหนมาตั้งหลายวันน่ะ ยังปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่าลูก They're so sweet. They do belong together. They go together much better than I thought, นี่ no? กวินรู้เรื่องพวกเราหมดแล้วเหรอ He's clinging to Plume's arm. กวินกลัวพวกเราเหรอ ปื้มก็กลัวพวกน้าด้วยเหมือนกันเหรอจ๊ะ ที่ผ่านมาทำไมไม่คิดจะบอกกวินบ้างอะ He has completely claimed Plume's คน arm. คิดว่า กวินไม่สมควรได้รับรู้เรื่องนี้เลยเหรอ Hmm. ว่าครอบครัวของกวิน ทุกคนตายไปแล้ว กวินนัดเจี๊ยบขอโทษ แต่ถ้าตอนนี้กวินอยากรู้อะไร กวินถามนัดเจี๊ยบได้ทุกอย่างเลยนะนัดเจี๊ยบพร้อมจะอธิบาย มาคุยกันก่อนนะกวิน ไม่ต้องกลัว พวกเราไม่มีทางทำร้ายกวินแน่นอน They're literally here because they care about you, right? พอพี่ปื้มช่วยพี่กวินออกมาจากตึกร้างได้นะ น้ำกับฝุ่นก็ค่อยตามกลับมาที่บ้าน เท่ากับว่าที่กวินไปล่าท้าผีมาทั้งสองที่เนี่ย ทุกคนก็ตามไปช่วยเหลือกวินตลอดเลยเหรอ งั้นก็แสดงว่ากวินก็เจอผีมาตั้งนานแล้วดิ Duh. โอ้ Seafood made a bag fly across the table right in front of you. รู้งี้นะ จะเก็บให้ครบทุกโลเคชั่นเลย Cute. Guys. You gotta rein it in around the family. พวกน้าพอจะรู้ไหมครับว่าที่กลับมาได้เนี่ย แล้วมาอยู่บ้านหลังนี้ หลังจากที่ เท่าที่จำได้ ตอนที่เราตาย มีเจ้าหน้าที่บอกเราว่า ตรงนั้นมีศาลใหญ่อยู่ น้าคิดว่าศาลคงบันดาลให้คำอธิษฐานของน้าเป็นจริง ให้ได้กลับมาเจอกวินอีกสักครั้งหนึ่ง ตอนนั้นที่พี่กวินบอกว่าตั้งใจที่จะกลับมาไทยเพื่อที่จะมาล่าท้าผี พ่อกับแม่ก็สติแตกกันใหญ่เลย พอรู้ความจริงแบบนี้แล้ว ก็ดีนะ จะได้อยู่กันแบบสบายๆหน่อย ใช่ แล้วพี่กวิน
ไม่ต้องเอาของจับผีมาอวดฝุ่นแล้วนะ หยิบออกมาทีไรอ่ะฝุ่นดุ้งทุกทีเลย I think this went very well, no? Everyone's a lot more relaxed now, even the ghosts. กวินเสียใจกับการตายของทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ I guess the dad wanting to give you the ขอโทษด้วย painting thing ที่ makes sense now, เป็น right? ห่วงสุดท้าย ที่ทำให้ทุกคนต้องติดอยู่ที่นี่ ไม่เป็นไรหรอก มันผ่านแล้วก็ให้มันผ่านไป Hmm. จากนี้ไปเนี่ยเราก็จะใช้ I was gonna say, don't worry, the points will run out eventually, no? ยิ่งไม่รู้ว่าเราจะหายไปกันวันไหนด้วย ยิ่งต้องเอาให้คุ้ม Hmm. กวินถามหน่อย ทุกคนเสียยังไงล่ะครับ คือมันเป็นอุบัติเหตุรถชนนะลูก The same carคือ accident that เดือน killed ก่อน Plume's เนี่ย dad? ที่กวินจะเดินทางกลับมาเนี่ย พวกเราก็ไปซื้อของ เตรียมจะต้อนรับกวินเลย แล้วคืนนั้นมันก็กว่าจะเสร็จก็ดึกมากแล้วด้วย Would it be Plume's dad then? A ขากลับ month ไป ago ส่ง is น้ำอะ not that long ago. ก็เป็นไข้ตัวร้อน น้าก็เลยเลือกขับรถมาทางเลียบคลองที่มันไม่มีคน เพราะคิดว่าตรงนั้นมันน่าจะแบบเป็นทางลัดที่เร็วที่สุดที่เราจะกลับบ้านกัน แล้วมันก็เป็นการตัดสินใจที่ผิด Hmm. ที่สุดในชีวิตของน้า ถ้ามันจะมีคนผิด That must be a shitty thing to be a ghost and just have to live, well, live with the guilt of killing your own family. Like, to be aware of that because you're a ghost. Must kind of suck, no? You must feel real shit. เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วอะไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้น So if this is the accident that killed Plume's dad, if we go with that รถน้าชนอะไร theory, ล่ะครับ ที่น้าจำได้ลางๆนะ เป็นรถกระบะสีเทา yep, it was Plume's dad. Oh, God. น้าก็ That means that his dad died literally right before Kevin got here. แต่พอรถกำลังจะจมน้ำใจน้า Damn. ก็คิดถึงแต่กวินขึ้นมา Oh, น้า Plume. อยากเจอกวินอีกสักครั้ง เป็นห่วง ผมขอตัวก่อนนะครับ Oh, เดี๋ยว Plume. กวินมานะครับ ยู เดี๋ยวก่อนดิ จะไปไหนเนี่ย It's not Kevin's fault. Don't get mad at Kevin. เอ้า Hmm. That's rough, not gonna lie. He's trying to see his dad. Oh, Plume. So yeah, that means that when he met Kevin that first night, it would have literally been a week maybe at most since his dad died. He hid that grief really fucking well, no?
So why can't he see his dad? Did his dad not have, like, the same thing? Because if he died near the shrine as well, did he not wish to stay around? I don't get why. Did he really just think my kids will be alright and just didn't? American boy. 10 Miss Jordan ignoring his calls. He didn't do anything. I know you're upset, but he didn't do anything wrong. Everyone lost in this situation. Your dad died, Kevin's family died, they all lost their lives. Everyone lost out of this. ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ซึ่งมันก็ต้องมีจริงอยู่แล้วใช่ไหม He is not a happy boy right now. ไม่งั้นบ้านหลังนั้นจะกลับมาได้ไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง แต่ความยุติธรรมมันไม่มีจริง ทำไมพ่อผมถึงไม่ได้กลับมาบ้าง ทำไมผมถึงไม่มีสิทธิ์ได้รู้ความจริงว่าพ่อตายยังไง เหมือนที่บ้านนั้นกลับมาเล่าให้กวินฟังได้ ทำไมผมถึงไม่ได้รู้ว่าวินาทีสุดท้าย ป่าคิดถึงปื้มบ้างไหม ป่าเป็นห่วงปื้ม กับน้อง เหมือนที่บ้านนั้นห่วงไหม I didn't think of it like that. I thought of it like he was so assured that Plume would be okay. เป็นศาลที่ทำให้บ้านหลังนั้นได้กลับ But he sees it as like he didn't care enough to even think about Plume in his last minutes. มึงก็ต้องให้ในสิ่งที่กูต้องการเหมือนกัน Why was that in all caps? That made it way scarier though. มันคือบ้านหลังนั้นใช่ไหม มึงบอกกูมาดิ มึงบอกกูมา มึงตอบกูมา Jeez, how is he not meant to hate Kevin's family now if he blames them? มึงตอบกูมาดิ I was just hoping a member of staff would turn up and explain it to him. What's going on in that water? Oh, that's the missing car. Coming out of the lake by itself. Not creepy at all. I'd be more freaked out if I was him though, especially because he's so scared of ghosts. มึงก็ครอบครัวไอเหมือนกันปะ มึงโดนแฟนทิ้งมาใช่ไหม ทำไมไม่ให้ปื้มตายไปแล้วเป็นป่าที่ยังอยู่วะ เขาบอกแล้วใช่ไหมเพิ่งไปกวนพี่กวินน่ะ คือเขารู้มาว่าพี่กวินอยากเจอคนคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทสมัยเมืองนอก เด็กแฝด2 คนแลกแต้มมาให้เรียบร้อยแล้ว ให้เราไปเป็นสักขีพยานเหรอ ไอจะยกของขวัญนี้ให้อยู่ What? เฮ้ย What? Oh god, okay. Okay. So it turned out to be true, right? Kevin's dad, Plume's dad, Kevin's family, same accident.
everyone dead. Plume blames Kevin's family. I don't know if we have confirmation from the first time we saw Plume talking to the police officer. There was a lot of information exchanged there. I don't know if they confirmed which car hit which. So I don't know whether or not Kevin's family is actually responsible for Plume's dad's death. But Plume is blaming Kevin's family, right? I don't know what justice he would want because they're already dead. That's the thing, like, if they were alive, then I could understand, like, you know, you see it in real life cases all the time, right? Someone's drunk, they accidentally kill someone in another car, but they only get like a year in prison, and you're like, that's not justice. It's very infuriating. And it feels very unfair that the person who was drunk and irresponsible and caused a death was not the one to die themselves and stuff like that. It's that kind of blame. But in this situation, because they're ghosts and he can see them all the time as if they're people, I feel like he's kind of treating them as if they're alive and they need to be like blamed and punished and stuff. They already lost their lives. They're dead. There's no winners in that situation. Regardless of whose fault it was, the worst punishment has already happened to them because they died. So it's just really a horrific thing for both sides. But Plume needs to blame someone. So that's where that's coming from. And if you think about the fact it was only a month ago, I don't blame him at all. It's human nature to want to try and blame someone for something. And Kevin has at least the comfort, or I don't think comfort's the right word, but he's lived in America for 10 years. He didn't know his aunt and aunt's family that well. So his grief was fairly short-lived and limited. Whereas Plume, this is like his hero, you know, the person who's raised him. Both him and Prim have fond memories of him with the cooking and stuff. It's obviously a huge loss for Plume, right? So I don't blame him one bit for the anger and the upset that he's feeling. I think that's very realistic, actually. And because he blames Kevin's family, I can see why he's not answering Kevin's calls. He actually probably doesn't want to get too mad or upset with Kevin right now, and that's why he's left and he's not answering the calls, because he knows that he will flip out. See, the distancing thing is probably a good thing at this point. It looks like that's gonna change next episode and they're gonna split up temporarily. I hate breakups, I really do. It's gonna suck. So this has gone way deeper in terms of story than I thought it would. If you think about like the Jake thing, being responsible for Kevin's hobby of ghost hunting, and then you think about the fact that all of this has happened between their families within a month, like the last month. It's actually quite a lot more going on than I thought it would, I'm not gonna lie. So we don't know why Plume can't see his dad. Plume doesn't know either. They died at the same location, so the shrine brought back Kevin's family, but not Plume's dad. Plume thinks it's because potentially his dad wasn't thinking about him or worried about him in his last minutes alive. I thought it would be like the other way around, where like he's so sure that Plume can look after himself and will be okay that he doesn't need to be around. But I do understand that kind of feeling of like, he doesn't even get to say goodbye to his dad, and he's just found out that it's possible to say goodbye to a dead loved one. If his dad had been like brought back the way Kevin's family was, he could have said goodbye to him. So I get all of this that's going on. I really do. We don't know if they really are responsible, and even if they are, they're dead. So it's like, what are you going to do about it now? You know, you can't drag them to court. So he has to find a way past this somehow. And then this preview just got so concerning, though. And there's something coming up to do with Sifun and the dream again. The ghost that he can sense in Kevin's dreams. Do you think it's Jake? Because I thought it was like an earring and perfume, so I was thinking maybe it was
a female ghost, but maybe that's just me being too presumptuous and stereotypical. It could be Jake, no? Kevin has a dead best friend that he's been trying to see. Maybe the ghost came with him back to Thailand? Who knows? For someone who's scared of ghosts, you'd think he'd be more freaked out by that car coming out the water. So he says your father's car hit my family's. So he's saying it's Plume's dad that hit the family rather than the other way round. And Kevin almost sounded a bit angry. We can't see a translation for these. I'm sure we'll get subtitles next week. And actually what I might do is take a picture and use like the Google Translate and see if it can pick up what's on that screen. But we've got 6 texts within 1 minute. 103, 103, 103, 104, 104, 104. And someone's getting ignored. We just don't know if it's Kevin ignoring Plume or the other way round. Sunglasses. So this could be American Boy, maybe? I forget what... Did we see what Kevin called Plume in his phone? I don't remember. มึงโดนแฟนทิ้งมาใช่ไหม ทำไมไม่ให้ปื้มตายไป I think that's meant to say didn't. Why didn't they let me die instead of Pa? I don't know who said you got dumped, but it sounded like it was a girl we haven't heard before. It didn't sound like Nam, right? So this could be Prim. So is Kevin gonna dump Plume? เราเป็นป่าที่ยังอยู่วะ เขาบอกแล้วใช่ไหมเพิ่งไปกวนพี่กวินน่ะ คือเขารู้มาว่าพี่กวินอยากเจอคนคนหนึ่ง He's talking about Jake. สมัยเมืองนอก Yeah. And then Kevin got the vibe like there was someone in the room with him. So maybe it is Jake that's somewhere around. And that would explain why Kevin can't see him the way that he can see the family, is because Jake doesn't live there, so he doesn't have control over who sees him. But it wouldn't explain why these guys couldn't see him. How is the ghost invisible to these guys? That's what I don't understand. And then the twins are exchanging points for something. Want me to be your witness? I'll give you this gift. What are they doing? They're talking to a member of staff that's a white sleeve on a suit. So these two are going to see a member of staff at the shrine. ไอจะยกของขวัญนี้ให้อยู่ So potentially the twins exchange points, maybe because these two break up and they can see how upsetting it is for both parties. The twins exchange their points so that Kevin can kind of gift to Plume something to do with seeing his dad, maybe? The member of staff is going to do something with the points that the twins exchanged. Because there's nothing that Kevin or Plume could offer the member of staff that would be interesting to him, right? It's all to do with the points. So the twins, by the looks of things, are going to help. The twins, by the looks of things, are going to help them try to reconnect with Plume's dad, maybe? And that's the preview for next week, which means that although it looks like they have a temporary split and they're not talking to each other, well, I say that, they're not actually officially dating yet anyway. So I don't know. I'm just going by what the preview said about you got broken up with. But it looks like by the end of the episode, they're talking again and doing stuff together. So hopefully it won't get dragged out too much in terms of drama between them, because they're so sweet. I love them so much. This episode, I swear the episodes just go like this. No, they just get better and better.
I thought episode 3 was everything. This episode gave everything. We had cute, we had steamy, we had sad, we had intrigue, we had drama. It had a little bit of everything. This whole thing was so sad with Plume trying to see his dad, He went from being scared of ghosts to like trying so hard to see one. They're so sweet. I love them. I love this pairing so much. We had some cute bonding moments, this one for sure, this episode. This series needs more attention. I agree. I feel like I want to sing from the rooftops about this series. It's so good. It was really, really good. I need to watch the behind the scenes too, my goodness. These two are so great together. I'm living for it. I swear this last week has gone so slowly waiting for this episode, and then I've just watched it and it's just gone. It's already gone. The episode's done. So now I have to wait another week. I can't be dealing with it. It takes too long to wait. It was a good episode for sure. I'm a little bit stressed about next week, but I'm just gonna have to get through it. They're so cute now. I love them. So I will be picking this up again next Thursday, a week from now. And we'll try and get through the drama for Kevin and Plume. They spent 90% of this episode touching each other in some way, They were so sweet. I loved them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 . Alright. I need to go retweet like 50 things to do with this episode now, so bye!